Club Junta, building better Africa. Mawa wabwino amalawi nonse konse kumene muli. Ine ndine Comrade Ntanyewa ndabwera munthawi ino ndi audio iyi ndikufuna ndichenjeze apolisi amene mwayamba kumaponya matiye gasi kwa anthu amene sana kuputeni, anthu amene angobwera. I know those policemen who are throwing those tear gas ndi apolisi amene achita kutumidwa ndi IMCP kuti apange chisokonezo cha ma demonstration. Pamene ndinali mprogram ya nkhanga zaona ndimayankhula kunena kuti if ma demonstration awa alepheresedwe, ngati anthu amene tili kuma demonstrations timenyedwe, ngati anthu amene tili kuma demonstration china chake chichitikire, kaya wina atemedwa, kaya wina achitidwa chipongwe cha mtundu wanji, I will expose and I'm repeating kunena kuti apolisi ngati mukupitiriza kuponya matiye gas, you can carry on. Ndi pamene mubwerese mkwiyo wa Malawi, ndi pamenenso mundibweresere ine mkwiyo kuti zimene ndauza mtundu wa Malawi ndizichite. Endi ngati simukukhulupirira, today is today. I'm repeating, today is today. You can carry on kuponya matiye gas anuwo kuti mabwana anuwo apangidwe expose. Ndikufuna ndibwereze apolisi amene mwatumidwa kuti muziponya matiye gas, mukhoza kuponya matiye gas ochuluka kwambiri, because by the end of the day chisokonekero cha ma demonstrations chikangochitika, lero ndi tsiku limene amalawi adziwe choona chenicheni what happened ku Chikangawa. You think I'm playing games? I'm not playing games. Anthu amene anamwalira aja anali anthu amene amadalirika m'mabanja mwawo. You can see the two children of Klaus Chilima. Now they are akufuna chikondi chochoka kwa bambo wawo, koma sakuchipeza just because of someone, chifukwa cha udindo, chifukwa chosafuna kukwanirisa zimene anagwirizana, ndikukapanga chipongwe ndikukamupha. Muzikhala ndi umunthu wa polisi, muzilimba mitima ngati mmene timalimbira anthu enafe. Ine siningalolere zopusa munthu kundituma kuti kapange chakuti, ndiye kuli bwino andichose ntchitoyo, koma ineyo anthu ena akhale akundipempherera, anthu ena akhale life yawo ikhale yabwino. And moreover, inu apolisi amene mukutumidwa mukuzuzidwa, ngakhale mukupasidwa 100,000. What is 100,000 at all? What is 200,000 at all? What is 500,000 at all? Mufuna kukomeza ntchito yanu, musayiwale kunena kuti kunali kamuzubanda amene anthu olokungokhala kungoyona galimoto ya polisi, anthu kumathawa kumaona ngati galimoto ikuwabwerera iwo, koma galimoto ikungodusa. Ndendo ndifuna ndikuchenjezeni apolisi amene mukuponya matiye gasi, amene mukufuna kusokoneza anthu amene apita kuma demonstration. Ndimafuna ndipemphe aliyense amene tili kuno kuma demonstration kunena kuti tiyeni tipeze mazi mbotolo, tipeze masanza athu, tanyowese matiye gasi akamaponya tizaponyeraso iwo ainakewo. I'm repeating, by the end of today, pakuta pa tsiku la lero, inuyo amene mukuoneka kuti mufuna mukhale ochenjera kwambiri, ndikupangani expose, ndipo mabwana anu lero ndi pamene muti mwaziwe kunena kuti kodi anthu wandoyipa choncheti. You think I'm playing? I'm not playing. It's a serious matter. It's a serious matter. Pilot uja kuti mupite kwawo kumangunda, pilot uja mukaone zinthu zimene amapangira abale yake, lelolo anthu aja akuvutika just because of someone, chifukwa chonoti akufuna kukhalabe pa udindo. Mayi zimbiri muluzi asiya ana amene akusowa chikondi cha mayi.
but you don't mind about those things. Lero likhala tsiku lonena kuti amalawi adziwe who killed Klaus Chilima. Tsiku lake ndi lero. You think I'm playing fools? Pitirizani kuponya Matia Gasio anyamata zikwanjeso mwauzoko akonzeke kupanga zikwanje zawo. I'm not playing fools today. Today it will be today. Bloodshed imene amainena chakwera ichi. Ichitika bloodshed manager ife tipanga ma demonstration pali Mpopo FM. Kanthu abwerera mmakwawo will make demonstration on behalf of all Malawians on Mpopo FM. Ndi pamene mudziwa kunena kuti kunja kuno kulibe chisisi. You think you are hiding. You are not hiding at all. Continue kuaponyera Malawi Matia Gasio. Zikomo kwambiri. Tudziwe mbuye wake. Ife tikamadandaula kumeki akumayankha ndi MCP. Ndimafuna ndifotokoze kwa inu achinyamata anzanga amene mwalandira ndalama kunsika kuna kuti mubwere mawa mutisokoneze mademo athu. Ifeso tumunda muja tili ndi adzukulu athu. Ifeso ndana maskini atiuza mene muja zimene mukukonza. Ndiye anyamata anzanga ndifuna ndikulonjezeni kunena kuti izi ndi ndale owina mawa sadziwika. Muje ma 5,000 ewo chifukwa chonoti tikudziwa mmakukamo simukudya tonse tili ndi njala. Komanso ndimafuna ndifotokoze kunena kuti nobody owns Lilongwe. Lilongwe ndi capital city ya Malawi. Amene tikuyankhula panofe ndi Amalawi. Ndiye palibe mwini wake wa Lilongwe. Wino wake asamanene kuti Lilongwe inoyo kapena Central Region nde no go zone area ya ndani. Ifeso mesa ndi Amalawi. Mutisiye mawa tiende. Ma demonstrations athu situkaphwanya katundu wa munthu. Tilonjeze Amalawi kuti mawa musadandaule kuti galimoto yanu iswedwa kapena mashopo anu aswedwa. Ma demonstrations amene tikupanga ife ndi peaceful demonstrations. Pamene tikuyenda bwinobwino sitikuphwanya katundu wa anthu. Tikupita kumeki kukagogoda kunena kuti zimene takhala tikudandaula ife azipani zosiyana-siyana simukutiyankha. Amayi Ntalimanja inu tulani pansi udindo. Tikudziwa kuti mumalemekeza profession yanu as a judge. Imene yoyo ndiye kuti munakango isamala koma izizi zona kuti muzikhala kumeki ngati kuti wandale zimene zonse zikuthandizani. Malawi Electoral Commission inu ndi referee amene muimbire masankho amene tikupanga 2025. Simukuyenera kumakhala mbali ya timu imodzi kapena ya chipani chimodzi. Ndiye mawa Amalawi anzanga ndikumemani kunena kuti tiye ntonse tituluke mwa unyinji. Malawi amene akumva kuwawa, Malawi amene akumva kuti kwathu mavuto alipo, tiye ntonse tikaodire kubungwe la Malawi Electoral Commission. Mafana amene akutumani mmene wanenera nzanga uyo kunena kuti mubwere musokoneze bwerani. Ifeso ni madola town momuno. Ifeso town ndi yathu. Musamatione ngati ifeyo kuti ndife makape yayi. Inu akwansundwe ngati mufuna tibwere tikozanso kubweranso kwansundwe komweko. Musamatopyeze town ndi yathu. Ife tabadula town momuno. Sikuti tachita kubwera kuno yayi. Town imakona onse timadziwa. Ndiye mafana akunchesi, mafana kwansundwe, mafana amene mwatuma kunsika atiuza kale kunchesi konse ife timakhala kunchesi. Kukawali feso ndawo kawali komweko. Ndiye mawa tikupanga peaceful demonstrations. Tikupita kubungwe la meki kukaodira pa zimene takhala tikudandaula. Zikomo. Club Junta, building